A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai oc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Yie se Ziouv Jiem En, ih hnoi aengx nzuonx daaih caux jienv mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem Da'yietv Bide da'3 zaang da'7 yiemc, aengx caux E^fe^so da'5 zaang nyei 15, Ko^lo^si da'3 zaang 19 yiemc, gorngv taux zoux kuv nqox ei Ging-Sou njaaux. Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo aengx lengc jeiv gorngv taux zoux kuv nqox ei Ging-Sou njaaux. Jiex daaih wuov nzunc mbuo mangc taux zoux kuv auv ei Ging-Sou njaaux se hnangv haaix. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, oix bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou. Da'yietv Bide da'3 zaang da'7 yiemc. Da'yietv Bide da'3 zaang da'7 yiemc, aengx caux E^fe^so da'5 zaang nyei 15, Ko^lo^si da'3 zaang 19. Mbuo doqc yiem Da'yietv Bide da'3 zaang da'7 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn. Yaac oix zuqc taaih auv weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Yiem E^fe^so da'5 zaang nyei 15 yiemc gorngv, Zoux nqox nyei mienh aac, oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh ganh nyei maengc. Ko^lo^si da'3 zaang 19. Zoux nqox nyei mienh aac, oix zuqc hnamv ganh nyei auv, yaac maiv dungx zoux doqc ninh. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux ndaangc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih. Meih se dongh ziangh jienv nyei Ziouv, ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh hnamv yie mbuo lungh ndiev mienh, dongh leih go Ziouv dorngc zuiz, yaac ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei mienh. Meih bun Yesu njiec naaiv baamh gen koi jauv guangc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Haaix dauh sienx meih, kaux meih, nyiemc zuiz bun meih, meih ziouc saaux cing-nzengc daaih, nzaaux cing-nzengc daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv benx fin-saeng porv mengh yaac njaaux yie mbuo zuotc Ging-Sou nyei nyungc oc, bun yie mbuo haih zoux kuv nqox ei Ging-Sou njaaux. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih. Ih hnoi zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, maiv daan bun muangx nyei mienh hnangv, yaac weic yie ganh haih zoux kuv nqox ei Ging-Sou njaaux. O Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh za'gengh mau haic, maiv haih zoux duqv nzengc fai zoux maiv duqv taux dongh Ziouv njaaux nyei. Tov Ziouv tipv qaqv bun yie mbuo haih maaih hnyouv ei jienv Ging-Sou dorh, liuz haih zoux ziepc zuoqv nyei nqox, zoux kuv nqox dongh Ziouv a'hneiv weic hmuangv doic, weic benx nyungc zeiv biux mengh gorngv benx Ziouv Giduc nyei mienh. Weic naaiv ih hnoi lengc jeiv daux gaux weic dauh dauh nqox dongh sienx Giduc nyei mienh. Tov Ziouv korv-lienh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hnyouv koi muangx Ziouv nyei waac, liuz haih benx kuv nqox ei jienv Ging-Sou njaaux. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux zoux kuv auv nyei jauv. Ih zanc oix bieqc daaih taux zoux kuv nqox ei Ging-Sou njaaux nyei jauv. Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux zoux nqox nyei mienh? Ging-Sou maiv zeiz gorngv kungx njaaux taux zoux auv nyei mienh hnangv. Ging-Sou yaac nuqv jienv njaaux taux zoux nqox nyei mienh. Zien nor mbuo hnamv daaih, zoux nqox nyei mienh horpc zuqc njaaux gauh camv. Zengc camv mbuo buatc taux zoux auv nyei mienh hnangv nor gauh muangx waac. Se gorngv mbuo mingh haaix norm jiu-baang, mbuo buatc taux sienx Yesu nyei mienh nzengc camv, sieqv dorn gauh camv, zeiz nyei fai? Zien nyei orqc, maiv gunv mbuo mingh taux haaix norm jiu-baang, haaix norm deic-bung, mbuo buatc sienx Tin-Hungh nyei mienh sieqv gauh camv jangx. Bun cing gorngv sieqv dorn fai zoux auv nyei mienh muangx Tin-Hungh nyei waac gauh camv m'jangc dorn. M'jangc dorn normh gauh hoz deix, cingx daaih buatc gauh zoqc deix. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih fih hnangv nyei njaaux taux zoux auv caux zoux nqox nyei mienh. Jiex daaih mbuo gorngv yaac taux zoux kuv auv ei Ging-Sou. Ih zanc oix gorngv taux zoux kuv nqox ei Ging-Sou njaaux. Yie oix maaih waac naaic bun taux zoux nqox nyei mienh. Meih hnamv daaih meih benx kuv nqox nyei fai? Meih hnamv daaih meih benx kuv nqox nyei fai? Ei Ging-Sou njaaux, mbuo benx kuv nqox ei Ging-Sou njaaux nyei fai? Se gorngv mbuo oix benx kuv nqox ei Ging-Sou njaaux, se oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo oix zoux kuv nqox ei Ging-Sou njaaux, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ih hnoi oix gorngv taux buo nyungc longc jienv ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo. Da'yietv, zoux kuv nqox nyei mienh ei Ging-Sou njaaux se oix zuqc korv-lienh ganh nyei auv. Da'nyeic, oix zuqc taaih ganh nyei auv. Da'faam, oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Maaih buo norm hoc-dauh, dongh mbuo lomh nzoih caux jienv mangc. Hec nyei korv-lienh, taaih caux hnamv. Mv baac aqc nyei dongh mbuo zoux nyei jauv. Mv baac mbuo haih zoux duqv se gorngv mbuo a'hneiv bun Tin-Hungh dorh mbuo, zeiz nyei fai? Mbuo nzuonx daaih mangc taux hnangv haaix nor korv-lienh ganh nyei auv. Da'yietv Bide da'3 zaang da'7 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo zoux nqox nyei mienh aac, oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Benx mingh duqv gorngv ziex dauh nqox maiv hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo oix zuqc hiuv duqv, oix zuqc hiuv duqv korv-lienh. Weic haaix diuc? Weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau. Weic naaiv m'jangc dorn gauh henv nyei mienh oix zuqc korv-lienh ganh nyei auv. Korv-lienh se hnangv Tin-Hungh korv-lienh mbuo nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux fai mangc fai haiz fienx camv haic nyei, dongh maaih ziex dauh nqox mborqv ninh nyei auv, hoic ninh nyei auv, kouv haic nyei. Ziex dauh auv zuqc nqox mborqv hoic nzunc baav cuotv deix daic, weic zuqc nqox longc qaqv mborqv auv noic maiv duqv, weic zuqc auv se gauh mau. Weic naaiv Tin-Hungh zeix auv fai m'sieqv dorn yiem m'jangc nyei la'saengx bungx cuotv daaih. Mv zeiz weic bun mbuo ndiqv, mv zeiz weic bun mbuo ndamc, mv zeiz weic bun mbuo mborqv, mv baac weic bun mbuo korv-lienh zoux mbuo nyei doic, weic bun mbuo korv-lienh ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih zoux nqox nyei mienh, meih korv-lienh meih nyei auv nyei fai? Se gorngv meih maiv korv-lienh meih nyei auv nor, weic haaix diuc meih dorng jaav? Ging-Sou oix meih zoux nqox nyei mienh ei Ging-Sou njaaux korv-lienh ganh nyei auv. Se gorngv jiex daaih, mienh muoz-doic, lengc jeiv zoux nqox nyei mienh aac, se gorngv jiex daaih mbuo maiv duqv korv-lienh mbuo nyei auv nor, ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, ih hnoi muangx Ging-Sou nyei waac liuz, oix zuqc korv-lienh ganh nyei auv. Jiex daaih mbuo mborqv jiex mbuo nyei auv nor, ih hnoi oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. nzuonx mingh tov zuiz ganh nyei auv, tov auv guangc mbuo nyei zuiz. Liuz mbuox ninh gorngv, yiem naaiv mingh oix korv-lienh meih, oix taaih meih, oix hnamv meih. Liuz mbuo yaac za'gengh oix zuqc tov Tin-Hungh tengx dongh mbuo zoux nqox nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei nqox qiex jiez haaix zanc ziouc zorqv auv daaih fiu ga'qiex. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, maiv horpc zuqc hnangv naaic zoux. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, weic zuqc Tin-Hungh hnangv haaix korv-lienh mbuo, mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov korv-lienh mbuo nyei auv. Maiv daan korv-lienh hnangv, da'nyeic oix zuqc taaih ganh nyei auv. Ging-Sou hnangv nor gorngv, 1 Bide 3 zaang 7 yiemc, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn yaac oix zuqc taaih auv, weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, oix zuqc taaih ganh nyei auv. Weic haaix diuc oix zuqc taaih ganh nyei auv? Weic zuqc auv caux meih, caux yie, caux mbuo, caux nqox fih hnangv duqv Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh nyei en bun taux dauh dauh mienh, maiv zeiz zoux nqox nyei mienh hnangv. Zoux auv nyei mienh yaac duqv Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh nyei en maaih haaix nyungc eix leiz? En se dongh mbuo maiv puix duqv zipv nyei, Tin-Hungh bun mbuo yaac fih hnangv. Mbuo maiv puix duqv zipv Tin-Hungh nyei en, mv baac Tin-Hungh korv-lienh meih zoux nqox nyei mienh. Tin-Hungh yaac oix meih korv-lienh yaac taaih meih nyei auv, weic zuqc auv yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei en fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc taaih ganh nyei auv, weic zuqc auv caux mbuo fih hnangv duqv yietc liuz nyei maengc, yietc liuz ziangh jienv nyei maengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc taaih, weic maiv bun haaix nyungc laanh mbuo daux gaux nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, auv caux nqox daux gaux nyei ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh oix muangx. Weic naaiv mbuo oix zuqc taaih ganh nyei auv, korv-lienh ganh nyei auv, hnamv ganh nyei auv. Dongh mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh oix muangx mbuo daux gaux nyei waac. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, oix zuqc taaih ganh nyei auv, korv-lienh taaih ganh nyei auv. Hnangv naaiv zoux, weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Auv caux nqox daux gaux nyei waac haih mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maiv maaih haaix nyungc laanh zuqc mbuo daux gaux nyei jauv. Matv^taai Sou 18 zaang 19 mingh taux 20 yiemc gorngv, Yie aengx mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo yiem naaiv baamh gen maaih i laanh mienh dongh hnyouv gapv eix daux gaux tov haaix nyungc, yie nyei tin-dorngh Diex zungv weic meih mbuo zoux nzengc, zoux ziangx nzengc. Weic zuqc maiv gunv yiem haaix norm dorngx maaih i buo laanh mienh dengv yie nyei mbuox gapv zunv, yie ziouc yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Naaiv se dongh Ziouv Yesu ganh gorngv. Yesu ganh mbuox sai-gorx, mbuox dongh sienx Ziouv nyei mienh, dongh gan Tin-Hungh nyei mienh gorngv, Yie aengx mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo yiem naaiv baamh gen maaih i laanh mienh dongh hnyouv gapv eix daux gaux tov haaix nyungc. Mienh muoz-doic, i laanh mienh se gorngv auv caux nqox dongh hnyouv daux gaux tov haaix nyungc, Tin-Hungh, dongh yiem tin-dorngh Diex, yiem tin-dorngh nyei Ziouv Zaangc Diex zungv hnangv nor weic meih mbuo zoux ziangx nzengc. Weic naaiv Bide cingx daaih gorngv, zorqv Yesu njaaux nyei waac daaih gorngv borqv jienv aengx porv mengh. Weic zuqc Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc njaaux ziangx liuz, Bide fiev fienx nyei ziangh hoc, Bide aengx zorqv jienv Yesu njaaux nyei waac daaih gorngv, weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Se gorngv auv caux nqox juangc jienv daux gaux i dauh, maiv maaih haaix nyungc laanh, weic zuqc auv nqox, nqox korv-lienh auv, taaih auv, yaac hnamv auv. Hnangv naaic nor, auv nqox dongh hnyouv daux gaux, Ziouv oix muangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv nqox zanc-zanc hoic jienv auv, mborqv jienv auv yiem, maiv taaih auv nor, maiv hnamv auv nor, daux gaux Tin-Hungh hnangv nor haih muangx? Zeiz nyei fai? Daux gaux Tin-Hungh hnangv nor haih muangx? Weic zuqc meih ndorm zinh nziouv hmuangx zanc-zanc hoic jienv ganh nyei auv, mbuo zungv maiv oix daux gaux, zeiz nyei fai? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx lengc jeiv mbuo zoux nqox nyei mienh, haih zoux kuv nqox, ei Ging-Sou njaaux, haih hnamv ganh nyei auv, haih taaih ganh nyei auv. Da'faam, hnamv auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang. E^fe^so da'hmz zaang 25 yiemc. Zoux kuv nqox ei Ging-Sou njaaux, oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang. E^fe^so da'hmz zaang 25 yiemc Ging-Sou gorngv, zoux nqox nyei mienh aac, oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. Yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. Hnamv ganh nyei auv yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. Giduc siev maengc weic jiu-baang, maiv zoux doqc. Ko^lo^si da'faam zaang 19 yiemc hnangv naaiv gorngv, zoux nqox nyei mienh aac, oix zuqc hnamv ganh nyei auv yaac maiv dungx zoux doqc ninh. Hnamv ziouc maiv zoux doqc. Zoux doqc ziouc maiv hnamv. Hnamv maiv haih zoux doqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv mbuo nyei auv hnangv haaix? Naaiv se kuv nqox ei Ging-Sou njaaux, maiv zoux doqc auv bun cing hnamv auv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv dongh zoux nqox nyei mienh, bun mbuo zuotc Ging-Sou njaaux nyei waac, bun mbuo haih korv-lienh, hnamv fai taaih mbuo nyei auv. Yie gorngv norm nyungc zeiv, dongh za'gengh benx zien nyei nyungc zeiv. Yiem mbuo Iu-Mienh nyei laangz, maaih norm laangz nor, maaih dauh nqox nor, ninh maiv nangc korv-lienh ninh nyei auv, yaac maiv hnamv ninh nyei auv. Weic haaix diuc hnangv naaic? Weic zuqc haaix zanc ninh buov ndie, ninh mborqv ninh auv, laaic ninh auv mingh hienx jangc dorn fai pa'li pa'laaix deix jauv gorngv cuotv daaih. Maiv gunv ninh auv maiv duqv hnangv naaic zoux, ninh yaac hnangv nor zuqv ndie hoic jienv nor mborqv, zoux gorn ninh auv gengh mun kouv haic nyei. Ninh zungv maiv hiuv duqv dorngc. Maiv gunv ndaangc ninh mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc hnamv haic jaax, mv baac ih zanc maiv haih korv-lienh, maiv hnamv ninh auv, weic zuqc bun Saadaan gunv, bun ndie hoic, bun ndie gunv. Ih jaax hnoi ziex dauh nqox, ziex dauh m'jangc dorn zuqc ndie hoic, nyanc ndie camv jiex ndaangc, zoux bun ninh mbuo hoic ganh nyei auv. Saadaan longc buov ndie nyei jauv hoic mienh nyei maengc, gunv mienh nyei hnyouv, liuz zoux cuotv waaic sic, daix mienh, hoic mienh, maiv korv-lienh mienh, maiv hnamv mienh. Naaiv deix jauv camv jienv mingh, gunv zoux mienh gunv waaic jienv mingh. Ziex norm laangz yiem mbuo Iu-Mienh nyei laangz yiem Taiv deic, m'jangc dorn zoux nqox nyei mienh zuqc ndie hoic camv nyei, liuz hoic ganh nyei auv camv haic nyei. Weic naaiv Tin-Hungh oix meih caux yie lengc jeiv dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, zoux nqox nyei mienh. Tin-Hungh oix meih caux yie zoux kuv nqox, ei Ging-Sou njaaux. Weic naaiv ih jaax hnoi nyei nqox, maaih lamh hnamv nyei nqox, se dongh maaih Tin-Hungh nyei nqox hnangv. Se gorngv maiv maaih Tin-Hungh gunv dorh nyei nqox nor, nyei m'jangc dorn nor, za'gengh orqv haic yaac zuqc Saadaan nduov orqv jienv mingh. Maiv daan nqox fai auv fih hnangv nzengc. Zoux auv yaac fih hnangv, se gorngv maiv bun Tin-Hungh gunv dorh nor, maiv haih benx kuv auv. Ziex dauh auv hoic ganh nyei nqox yaac daix ganh nyei nqox yaac maaih. Weic naaiv maiv gunv zoux auv zoux nqox mv baac oix zuqc maaih Tin-Hungh, oix zuqc ei Ging-Sou njaaux, cingx daaih haih benx kuv auv kuv nqox. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo mv sienx Tin-Hungh fai mbuo maiv ei Ging-Sou njaaux nyei nor, mbuo maiv haih benx kuv nqox. Zoux kuv nqox nyei mienh ei Ging-Sou njaaux, da'yietv oix zuqc korv-lienh ganh nyei auv. Da'nyeic oix zuqc taaih ganh nyei auv. Da'faam oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Mienh muoz-doic aac, mbuo seix zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo duqv hnamv, mbuo duqv korv-lienh yaac taaih mbuo nyei auv hnangv haaix. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo lengc jeiv zoux nqox nyei mienh haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux orqc. Mbuo maiv zeiz dunh yunh nyei mienh, mv baac mbuo maaih hnyouv oix ei Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv lorz korv-lienh mbuo yietc zungv dongh zoux nqox nyei mienh. Ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx liuz, bun mbuo za'gengh daux gaux caux Tin-Hungh, mbuox Ziouv Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yie oix zoux kuv nqox ei Ging-Sou njaaux. Jiex daaih yie zoux dorngc nyei zuiz, yie tov guangc zuiz. Tov Ziouv korv-lienh guangc yie nyei zuiz. Mbuo horpc zuqc hnangv naaiv daux gaux. Mbuo horpc zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, Mbuo bangc naaiv norm ziangh hoc, bangc naaiv qangx, daux gaux caux Tin-Hungh duqv nyei fai? Mbuo ganh caux Tin-Hungh gorngv waac. Longc norm ziangh hoc naaiv mbuo daux gaux mbuox Tin-Hungh. Liuz hitv dangh yie oix lengc jeiv nyei daux gaux weic zoux nqox nyei mienh. Tov Ziouv korv-lienh dauh dauh dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun dauh dauh haih benx kuv nqox ei jienv Ging-Sou njaaux, bun mbuo lomh nzoih bangc naaiv norm ziangh hoc daux gaux caux Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aah! Tov korv-lienh guangc yie nyei zuiz, weic zuqc yie maiv duqv zoux kuv nqox. Weic naaiv bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingh lomh nzoih daux gaux. Se gorngv haaix dauh nqox ih zanc muangx naaiv deix kuv fienx, meih maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh fai maiv gaengh sienx Yesu nor, meih oix zuqc goiv hnyouv sienx Yesu oc, cingx daaih haih benx kuv nqox. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Ih zanc yie mbuo muangx liuz naaiv deix Ziouv Ging-Sou nyei waac, yie mbuo hiuv gorngv yie mbuo ganh za'gengh maiv dunh yunh jiex daaih, maiv duqv zoux kuv nqox ei jienv Ging-Sou njaaux. Ziex nzunc maiv duqv korv-lienh ganh nyei auv, maiv duqv taaih ganh nyei auv, yaac maiv duqv hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang. Maaih ziex nzunc duqv zoux doqc ganh nyei auv. Maiv gunv yiem mbuo gorngv nyei waac, yiem mbuo zoux cuotv nyei sic, hoic zuqc auv nyei hnyouv, hoic zuqc auv nyei sin. Ziex nzunc zoux nqox nyei mienh mborqv ganh nyei auv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih guangc zuiz bun yie mbuo zoux nqox nyei mienh, dongh maiv duqv zoux ei Ging-Sou njaaux nyei waac, dongh baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Tov Ziouv guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz, guangc nqoi yie mbuo zoux dorngc. Ih hnoi tov meih saax yie mbuo cing-nzengc daaih. Haaix dauh nqox dongh zoux dorngc zuiz bun Tin-Hungh, zoux dorngc ganh nyei auv, ih hnoi tov Ziouv korv-lienh guangc yie mbuo nyei zuiz. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx dauh dauh dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Yie lengc jeiv daux gaux weic zoux nqox nyei mienh, zoux m'jangc dorn nyei mienh. Maiv gunv ninh mbuo maaih jaa fai maiv gaengh maaih jaa, bun ninh mbuo benx kuv m'jangc dorn, kuv nqox, ei jienv Ging-Sou njaaux. Yie daux gaux tov Ziouv korv-lienh tengx zoux nqox nyei mienh, bun ninh mbuo maaih hnyouv korv-lienh ganh nyei auv, korv-lienh ganh nyei la'saengx mbungv, dongh Ziouv bun nyei la'saengx mbungv, bun ninh mbuo hnamv yaac taaih ganh nyei auv, hnangv Ziouv Yesu Giduc hnamv jiu-baang nor. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh bun dauh dauh m'jangc dorn, lengc jeiv yie mbuo Iu-Mienh nyei m'jangc dorn haih zoux kuv nqox ei Ging-Sou njaaux. Ziouv aac, laengz zingh meih tipv qaqv tipv cong-mengh, ceix fuqv dauh dauh dongh ih hnoi duqv dingc hnyouv oix zoux ei Ging-Sou njaaux, oix benx kuv nqox, oix hnamv, oix korv-lienh yaac oix taaih ganh nyei auv nyei mienh. Tov meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv liuz, bun ninh mbuo za'gengh maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Liuz Ziouv ganh oix ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc. Hnangv Ging-Sou gorngv, se gorngv auv nqox dongh diuc hnyouv daux gaux, Ziouv aac, tov meih muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Weic naaiv, se gorngv maiv maaih hnamv taaih korv-lienh nyei hnyouv nor, maiv haih maaih dongh diuc hnyouv daux gaux nyei jauv. Weic naaiv daux gaux nyei jauv hmuangv doic Tin-Hungh maiv haih muangx, weic zuqc maiv maaih dongh diuc hnyouv. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv auv nqox yiem mbuo Iu-Mienh nyei mbu'ndongx, bun ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv jouh meih kaux meih. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Lengc jeiv zoux nqox nyei mienh, bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux taux Ziouv Yesu aengx daaih. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh hmuangv doic benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei hmuangv doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv, diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, Shalom. se yie laengz hnamv meih nduqc dauh, duqv meih zoux auv se weic Tin-Hungh nyei en. Borqv ziex haic Ziouv bun meih daaih zoux cai-doix. Yie yaac gengh oix hnamv meih yietc liuz yietc seix. Meih se nduqc dauh dongh Ziouv ceix daaih, puix yie caux yie zoux doic yiem naaiv baamh gen. Tov dorh ziex Ziouv ceix meih daaih benx cai-doix. Maiv gunv yiem haaix, yie hnyouv yie maaih baengh orn. Yie duqv meih, maiv gunv yiem haaix, yie caux meih juangc yiem yietc liuz. Maaih baengc maaih nzauh, baengh orn fai ndongc haaix jomc, mbuo oix juangc yiem taux naaiv seix jiex mingh. Nyei hnamv yie aengx oix mbuox meih gorngv, yie kungx haih hnamv jienv meih camv jienv baaux hnamv. Tov mbuo Zaangc Diex bun mbuo yietc seix baengh orn, hnangv ih hnoi nor mingh taux mbuo nyei seix jiex. Yie duqv meih, maiv gunv yiem haaix, yie caux meih juangc yiem yietc liuz. Maaih baengc maaih nzauh, baengh orn fai ndongc haaix jomc, mbuo oix juangc yiem taux naaiv seix jiex mingh. Nyei hnamv yie aengx oix mbuox meih gorngv, yie kungx haih hnamv jienv meih camv jienv baaux hnamv. Tov mbuo Zaangc Diex bun mbuo yietc seix baengh orn, hnangv ih hnoi nor mingh taux mbuo nyei seix jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youc Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.